Adjuntu Xefe Misaun Embaixada Emiradu Árabe Unidu iha Jakarta, Saima Salem Al Hepsi, hasoru malu ho Konsellu Diretivu Ajénsia Notisioza Timor-Leste, Ajénsia Tatoli IP, hodi diskute kooperasaun área média iha futuru. Vise-Prezidente Asuntu Administrasaun no Finansa iha Tatoli IP, Madalena Carlos hateten, objetivu husi vizita ne'e hakarak halo kooperasaun ho Tatoli entre média iha futuru. Sira hosi Embaixada Uni Emiradu Árabe, ne'e, ne'e segunda vez, tanba primeira vez, iha fulan hirak liubá, nia embaixadór mai tiha ona. Ida-ne'e konselleira, maibé nia kaer kona-ba kooperasaun. Sira-nia objetivu mai ne'e, ne'e tanba iha servisu primeiru enkontrus barbarak, sira sei hasoru Prezidente Repúblika, sei hasoru Primeiru-Ministru, sira prefere mai uluk ita. Tanba ita iha tiha ona komesu de liubá ne'e, kona-ba posibilidade atu iha kooperasaun entre média i liuliu, atu hatete katak sira hatete dehan sira haree ita ba liu Ázia, mas sira hakarak tau ita ba iha sira-nia mundu iha ne'ebá nian, atu iha servisu barak liu, tanba sira hahú ona ho edukasaun. Sira mai agora ne'e, primeiru atu hatete katak fó-hatene mós, hodi fó-hatene mós katak iha Agostu laran ne'e, sira iha serimónia boot ida ba high level nian iha Timor, kona-ba realizasaun relasaun de amizade, persahabatan. Depois sira ko'alia dehan kona sira interesante tebes tanba haree Timor ne'e lansa loos ba fraternidade umana. Ida hanesan pertinente loos ne'e mak sira hakarak kooperasaun média nian. Ne'e liuhosi Jakarta, ne'ebé sira-nia média iha ona kontaktu ita, sira hatete dehan ba oin ne'e atu haree dehan atu halo saida. I depois espera katak kooperasaun ne'e tanba dehan ita iha buat ne'ebé komún hanesan. Entaun, ida-ne'e sira konta, sira hatete dehan atu mai reformula, atu mai hatete katak agora ne'e sei bele prepara ona para ita atu halo akordu ruma ho sira. I embaixada sira kan la hela ne'e, sira non-rezidente. Embaixada iha Jakarta maka sei atua ba ida-ne'e. Adjuntu Xefe Misaun Embaixada Emiradu Árabe Unidu iha Jakarta, Saima Salem Habesi hateten, kontente bele vizita Tatoli no sira-nia prezensa ne'e oinsá bele kolabora liután no bele hadi'a relasaun eternu média nian. I am here today to explore how can we further collaborate and see how can we improve our relationship in terms of media and perhaps our both agencies. Yeah. And also the main reason I visit your beautiful country today is also to prepare for His Excellency Noor Al Kaabi visit, which is our state minister in the Ministry of Foreign Affairs. This is a very significant visit because it's the first ministerial level visit from the UAE to Timor-Leste. And this is just show the UAE keen and interest to further and strengthen the relationship between the UAE and Timor-Leste. So thank you for being here, and we would like to make this visit a success. Without Timor-Leste News Agency, I don't see this happening. So we rely on you. And also the other point, we will be hosting UAE Timor-Leste friendship reception during her visit. I mean, she would be visiting by the end of the month. We are still arranging the logistics. So we will be hosting this reception, which will be attended by high-level government officials, also, you know, diplomatic corps, businesses. So it's quite high level. And also we will be acknowledging, I don't know if you heard about it, we did an initiative with the Ministry of Education in Timor-Leste, whereby we hosted a competition among students in the school, which by they produce movies about how they see and view Timor-Leste from their own eyes. And the winners will be acknowledged during this reception. So, of course, to make this also reception a success, we also rely on Timor-Leste News Agency. So, yes, so thank you again for having me here today. Enkontru ne'e partisipa mós Vise-Prezidente Konsellu Diretivu Asuntu Mídia no Jornalista, asesór, xefe redasaun no Ajénsia Tatoli IP.